Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yesu njiec baamh nyei hnoi, tin-zaih lomh nzoih baaux nzung ceng ninh, ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn, ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn, bun ninh baengh orn yietc liuz yietc seix. Yesu njiec baamh njoux mbuo, bun mbuo baamh mienh dauh dauh njien-youh, ei jienv Ziouv ninh nyei Ging-Sou, ei jienv Ziouv ninh nyei Ging-Sou, mbuo duqv njien-youh se laaih Yesu. Daaih oc, nzoih daaih sienx Yesu, zunc hnyouv sienx fim, sienx ninh nduqc dauh. Taux wuov ninh daaih nyei hnoi, taux wuov ninh daaih nyei hnoi, mbuo cingx lomh nzoih duqv gan ninh mingh. Mingh taux wuov tin-dorngh, maaih maiv mienh nzorng, maaih maiv nzauh huaax, zien maaih maaic, maaih maaih kuonx fiem, zien maaih maaic, maaih maaih kuonx fiem, gengh duqv kuh yiem yietc liuz yietc seix. 2000 hnyangx jiex doz daaih benx dauh baamh mienh, Yesu biux mengh zaangc Diex nyei hnaangx. Cing-nzengc nyei Ziouv njiec daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Yesu siev jienv ganh nyei maengc, ziouc hnamv mbuo. Yesu zoux nyei gong koi nqoi tin-dorngh guoqv nyei gaengh. Haaix dauh goiv hnyouv sienx Yesu, wuov dauh ziouc duqv njoux. Kungx nduqc dauh Yesu nyei nziaamv haih mietc yie nyei zuiz nduqc nzengc. Kungx gan Yesu mingh haih taux tin-dorngh, ziouc dorh mbuo Giduc ganh zuqc dieh kouv yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Ninh laengz daaih weic bun mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yesu daic liuz aengx nangh daaih, ih zanc ninh yiem jienv tin-dorngh. Ninh zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Kungx sienx Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Kungx Yesu nduqc dauh maaih goiv yienc. Singx Lingh dorh mbuo yangh horpc zien leiz nyei jauv, mbuo ziouc maaih orn-lorqc baengh orn. Njien-youh hnyouv Yesu zoux nyei gong koi nqoi tin-dorngh guoqv nyei gaengh. Haaix dauh goiv hnyouv sienx Yesu, wuov dauh ziouc duqv njoux. Kungx nduqc dauh Yesu nyei nziaamv haih mietc yie nyei zuiz nduqc nzengc. Kungx gan Yesu mingh haih taux tin-dorngh, ziouc dorh mbuo Giduc ganh zuqc dieh kouv yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Ninh laengz daaih weic bun mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yesu daic liuz aengx nangh daaih, ih zanc ninh yiem jienv tin-dorngh. Ninh zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. hnamv lungh ndiev mienh, cingx bun Yesu dorh benx dauh baamh mienh, guangc jienv njang-laangc njiec baamh gen. Zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu se dongh zien leiz, Yesu se dongh zien jauv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, cuotv liuz Yesu wuov norm mbuox. Maaih maaih ganh norm mbuox haih njoux, ninh nyei mbuox jaaix jiex maanc mbuox. Kungx sienx Yesu nyei mbuox duqv njoux, kungx bangc Ziouv nyei mbuox duqv hingh. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh zoux mingh tin-dorngh nyei jauv, cuotv liuz sienx kaux Yesu. Maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh, oix zuqc tov Tin-Hungh ziouc duqv. Oix zuqc lorz Tin-Hungh ziouc buatc, oix zuqc ngaengc gaengh gaengh ziouc nqoi. Sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc, Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih dingc mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv aac, za'gengh laengz zingh haic. Ih ndorm yie mbuo yietc zungv gapv zunv daaih baaux nzung ceng Ziouv, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih muangx Ziouv nyei waac. Ziouv aac, tov Ziouv bun yie mbuo dauh dauh, bun yie mbuo zaah taux yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, meih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo zoux haaix nyungc bun meih? Yie mbuo ziangh yie mbuo maengc puix duqv meih nyei fai? Yie mbuo zoux nyei sic puix duqv meih nyei fai? Ziouv aac, tov meih za'gengh bun yie mbuo haih zieqv duqv meih ndongc haaix jienv nyei yie mbuo nyei maengc daaih bun yie mbuo ziangh daaih puix duqv Ziouv nyei hnamv, puix duqv Ziouv nyei en, puix duqv Ziouv nyei korv-lienh nyei. Ziouv aac, ih ndorm yie weic zungv fungx nzengc yie mbuo hnyouv, yie mbuo maengc bun meih, bun meih tiuv yie mbuo maengc daaih bun yie mbuo haih za'gengh muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac nyei. Dorh ziex haic dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv maaih haaix nyungc haih njoux duqv yie. Yie ziouc maiv kaux maiv bangc haaix nyungc, kungx kaux Yesu liouh cuotv nyei nziaamv. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly trust in Jesus' name. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Mangc maaih buatc ninh maiv zuqc gamh nziex, Yie kungx kaux wuonx Yesu Giduc. Kungx Yesu kaux duqv wuonx, mauv nyei mienh kaux Ziouv duqv henv. Yiem maanc sic ninh zoux Ziouv hungh nyei hungh. Praise the Lord, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Hnangv nor mbuo yietc zungv za'gengh kaux wuonh Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo daaih naaiv mv zeiz zoux leiz, mbuo mv oix mingh mv baac zuqc mingh weic zuqc benx leiz, liuz mbuo mingh taux baaix oc. Weic naaiv naaic Janx nyei waac naaiv Ging-Sou naaiv mv maaih gorngv taux leiz-baaix. Janx nyei waac gorngv taux benx worship, buoqc zaangc oc. Mbuo daaih naaiv mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc sienx Tin-Hungh mienh buoqc zaangc Tin-Hungh oc? Naaiv hnangv naaiv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuiz-mienh, mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh daaih njoux mbuo zuiz-mienh, zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh longc ninh nyei nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih, mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh, liuz mbuo daaih longc mbuo nyei nzuih ceng ninh benx buoqc zaangc nyei jauv. Buoqc zaangc naaic mv zeiz gorngv daan baaux nzung. Maaih deix mienh gorngv laaic duqv buoqc zaangc naaic kungx baaux nzung hnangv. Ov, naaic dorh nzung mienh benx buoqc zaangc zeiz lorqc. Buoqc zaangc naaic yietc nyungc. Nzung naaic benx qangx bun mbuo zuiz-mienh duqv njoux zuiz-mienh, longc qangx longc mbuo nzuih gorngv ceng Tin-Hungh benx buoqc zaangc, ceng Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie zieqv duqv meih en-zingh, yie laengz zingh meih, benx nzung daaih mbuo gorngv cuotv. Mbuo yaac maaih qangx buoqc zaangc yiem mbuo fongc horc nyei, mbuo yaac bun cing gorngv, Ov, Ziouv aac, yie zieqv gorngv nyungc-nyungc meih ceix bun yie daaih, yie bun nzuonx ei jienv meih gorngv nyei, benx buoqc zaangc. Fih hnangv nyei oc, naaiv mbuo juangc jienv oc doqc Ging-Sou yaac benx buoqc zaangc fih hnangv nyei. Weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo zieqv gorngv Tin-Hungh ninh bun oix mbuo hiuv duqv ninh. Ninh nyei waac naaiv bun taux mbuo, bun mbuo hiuv duqv ninh. Naaiv mbuo hoqc taux ninh nyei waac naaiv benx buoqc zaangc. Zien buoqc zaangc naaiv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac oc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh zien buoqc zaangc naaic, oix zuqc buoqc zaangc yiem zien leiz, oix zuqc hiuv duqv maaih hnyouv, oix zuqc maaih zien leiz nor. Ging-Sou ninh gorngv oc, spirit and in truth. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, yaac oix zuqc hiuv duqv zien leiz. Se gorngv mv maaih zien leiz, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac naaic, mbuo hnangv haaix buoqc zaangc ninh, hnangv haaix ceng ninh, taaih ninh oc. Weic naaiv jienv nyei mbuo daaih naaiv naaic mv zoux benx leiz, benx buoqc zaangc. Mbuo mangc mv duqv hnoi daaih taux naaiv oc. Naaiv jienv nyei naaic bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv oc, bun mbuo zungv maaih hnyouv gorngv oix buoqc zaangc Tin-Hungh, weic bun mbuo maaih qangx maaih qiex hnangv nor gorngv. Naaiv naaic bun mbuo jangx jienv naaic hnangv nor nyei. Naaiv mv zeiz zoux benx leiz oc. O, ih hnoi yie mingh liuz mv hnoi benx leiz mi'aqv. Buoqc zaangc naaic hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Dongh mbuo maaih qiex maaih qangx nyei, mv gunv mbuo mingh haaix ndau, mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo nyei maengc naaic benx buoqc zaangc nyei maengc. Weic zuqc mbuo nyei maengc naaic bun cing gorngv taux duqv njoux nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv weic naaiv mbuo zuqc buatc taux naaiv oc. Cuotv liuz mbuo haih buatc taux naaiv oc. Mbuo mv haih bieqc hnyouv gorngv taux daaih naaiv yietc hnoi mbuo baaux mv dien nzung liuz daaih muangx liuz kuv fienx naaic benx buoqc zaangc naaic mv zeiz oc. Buoqc zaangc naaic zuqc hnoi-hnoi yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo buoqc zaangc nyei. Mbuo nyie daaih mbuo maaih qiex, mbuo maaih qangx naaic, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en bun mbuo haih tauv, mbuo ceng Tin-Hungh benx buoqc zaangc. Mbuo maaih qangx haih zoux gong, mbuo maaih buoz, mbuo ceng Tin-Hungh weic zuqc benx buoqc zaangc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, weic naaiv ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc, jiex daaih mbuo duqv hoqc lauh deix oc, mbuo juangc jienv hoqc camv nyei. Mv baac ih hnoi mbuo aengx borqv jienv hoqc taux oc, Janx nyei waac gorngv The Question Jesus Asked, Part 7 oc. Yesu naaic nyei waac benx da'cietv ginc. Ih hnoi Yesu naaic oc, Yesu naaic gorngv, Who do you say that I am? Meih mbuo gorngv oc, yie se dongh haaix dauh? Naaiv naaic mbuo zuqc dau nyei, mouz laanh mienh zuqc dau naaiv joux waac, Yesu se dongh haaix dauh? Yesu dongh haaix dauh bun meih? Mv zeiz meih mienh haiz mienh gorngv Yesu se dongh haaix dauh hnangv, mv baac Yesu zien-zien dongh haaix dauh bun meih? Meih sienx mv dauh Yesu nyei fai? Meih sienx Ging-Sou mv dauh Yesu nyei fai oc? Mv zeiz sienx taux dongh mienh sing taux dauh Yesu, mv baac sienx dongh mbuo bouh jienv mv buonv Ging-Sou mv dauh Yesu, fai sienx dongh Ging-Sou laauc yaangh daaih mv dauh Yesu nyei fai oc? Matv^tai Sou 16 zaang 13 yiemc mingh taux 16 yiemc. Matthew chapter 16, verse 13 to 16. Yie doqc mbuo mangc jienv, yie oix mbuo koi Ging-Sou daaih mbuo mangc jienv oc. Liuz Ging-Sou hnangv nor gorngv taux Matv^tai Sou 16 zaang 13 yiemc mingh taux 16 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yesu aengx mingh Si^saa^li^yaa Fi^lipv^poi Zingh nyei deic-jaaix. Yiem wuov Yesu naaic ninh nyei sai-gorx mbuo, Mienh gorngv oc, Baamh Mienh nyei Dorn dongh haaix dauh? Ninh mbuo dau, maaih deix gorngv meih dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han, maaih deix gorngv E^li^yaa, aengx maaih deix gorngv Ye^le^mi fai yietc dauh douc waac mienh. Mienh hnangv nor gorngv oc. Mv baac Yesu aengx naaic ninh mbuo, Meih mbuo ni, meih mbuo gorngv yie se dongh haaix dauh? Yesu se dongh haaix dauh? Mv zeiz mienh gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Mv baac mbuo gorngv Yesu dongh haaix dauh, mbuo hnangv wuov nor buoqc zaangc Yesu. Mbuo hnangv nor buatc taux Yesu, mbuo hnangv nor buoqc zaangc Yesu, mbuo buatc Yesu hnangv nor, mbuo hnangv nor sienx Yesu. Liuz Simon Bide dau, Meih dongh Giduc fai Mi^si^yaa oc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh. Yesu se Tin-Hungh. Yesu se Giduc, dongh ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh fai oc? Yesu se mbuo nyei Ziouv fai? Fai Yesu se mbuo nyei Njoux Ziouv nyei fai? Naaiv mbuo zuqc dau taux yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Hnangv Bide gorngv nor, meih se Giduc, Mi^si^yaa, ziangh jienv Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo haih gorngv hnangv ninh nor gorngv nyei fai? Yie mbuo zieqv duqv meih se dongh haaix dauh nyei fai? Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc gengh ziangh doix-diuc dongh yie mbuo sienx nyei fai? Fai yie mbuo ziangh doix-diuc dongh mv buonv Ging-Sou dongh laauc yaangh gorngv taux mv dauh Yesu fai? Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo duqv juangc jienv camv nyei hoqc taux meih njaaux nyei waac, meih naaic nyei waac, meih gorngv nyei waac. Mv baac Zaangc Diex, mv zeiz gorngv bun yie mbuo hoqc liuz ziangx mv zeiz. Mv zeiz gorngv bun bieqc norm normh cuotv wuov bung normh. Mv baac yie mbuo hoqc weic zuqc yie mbuo oix hiuv duqv Ziouv. Yie mbuo oix hnamv Ziouv, oix ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv zien leiz, yie mbuo mv haih buoqc zaangc meih. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh heuc gaengh, bun yie mbuo haih zipv Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv haih zipv Ziouv nyei waac hnangv, mv baac haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh oc, Yesu naaic nyei waac. Ih hnoi benx da'cietv wuov joux waac naaic oc. Yesu naaic ninh sai-gorx mbuo, Meih mbuo gorngv yie se dongh haaix dauh? Yesu se dongh haaix dauh oc? Bun taux mbuo naaic, mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv oc? Mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv, hnangv haaix nor sienx ninh, hnangv haaix nor zieqv duqv ninh, mbuo hnangv wuov nor buoqc zaangc ninh, mbuo hnangv wuov nor fu-sux ninh, mbuo hnangv wuov nor sienx ninh, mbuo hnangv wuov nor ei ninh, mbuo hnangv wuov nor muangx ninh nyei waac. Hnangv naaiv nor nyei, naaiv gengh jienv gorngv Yesu se dongh haaix dauh naaic hnangv nor. Jiez gorn oc, gong-zoh mbuo ninh mbuo caux Yesu yangh jauv oc. Gong-zoh mbuo ninh mbuo m'zing duqv buatc Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic oc. Mv baac jiex liuz naaic, jiex liuz naaic oc, gong-zoh mbuo nzuonx seix mi'aqv. Ninh mbuo m'zing duqv buatc nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'nyeic mingh taux da'faam yiemc gorngv, ninh mbuo m'zing duqv buatc nyei, ninh mbuo buoz duqv huo nyei oc, ninh mbuo haiz nyei oc, ninh mbuo fiev daaih zoux zorng-zengx mbuox taux mbuo oc. Mbuo ih gitv lungh ndiev mienh mbuo mv buatc Yesu. Mbuo haiz ninh mbuo douc taux Yesu nyei jauv. Wuov nzunc hnoi nor, yiem naaic daaih taux ih zanc naaic, mienh mv buatc Yesu. Weic naaic gengh jienv gorngv mbuo zuqc hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Yesu se dongh haaix dauh gengh jienv haic bun taux mbuo. Weic zuqc zoux haaix nyungc oc, ninh hnangv haaix nor zoux, ninh nyei fiem-fingx hnangv nor, ninh juoqc setv hnangv nor, ninh gorngv ninh se dongh haaix dauh. Naaiv jienv gorngv bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Yiem Matv^tai Sou oc, 16 zaang 13 yiemc mingh taux 16 yiemc naaic, Yesu jiez gorn naaic ninh sai-gorx mbuo oc, Mienh gorngv yie se dongh haaix dauh? Ninh gorngv, Mienh gorngv meih se dongh naaiv dongh wuov. Mv jienv oc, mv jienv gorngv mienh gorngv Yesu naaic haaix dauh. Mv baac jienv ih hnoi oc, Yesu naaic se dongh haaix dauh bun taux mbuo. Mbuo gorngv Yesu naaic dongh haaix dauh. Se gorngv Yesu zoux mbuo Ziouv oc, mbuo mbuoqc ninh hnangv mbuo Ziouv. Mv baac maaih deix ninh gorngv, Yie mbuo gorngv naaic Yesu zoux mbuo Ziouv lorqc, mv baac yie mbuo zoux nyei sic mv doix-diuc gorngv ninh zoux yie mbuo Ziouv. Maaih deix gorngv Yesu naaic zoux mbuo Ziouv lorqc, mv baac yie mbuo gorngv waac naaic hnangv yie mbuo zunc ninh nor. Hnangv nor nyei fai oc? Maaih mienh gorngv Yesu se dongh naaiv dongh wuov nyei oc. Mv baac Yesu oix ninh sai-gorx mbuo gorngv oc, Meih mbuo ni oc, meih mbuo gorngv yie se dongh haaix dauh? Ih hnoi yie naaic fih hnangv nyei dongh Yesu naaic mbuo nyei waac. Meih mbuo ni oc, meih mbuo gorngv Yesu se dongh haaix dauh? Liuz hnangv Simon nor dau oc, Meih dongh Giduc, Mi^si^yaa oc, dongh wuov yiem loz-ngaengc waac, dongh Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, Singx Diex laengz jienv gorngv oix bun Njoux Ziouv daaih njoux. Yiem douc waac mienh I^saa^yaa gorngv mv dauh Njoux Ziouv oix daaih njoux. Yiem siang-ngaengc waac 2000 jiex daaih nyei hnyangx, mv doz benx dauh baamh mienh. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih njoux mbuo dauh Ziouv. Meih sienx mv dauh Yesu Giduc nyei fai? Ninh dongh ziangh jienv dauh Tin-Hungh. Ih zanc oc, ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Mbuo sienx dauh Tin-Hungh nyei fai? Naaiv jienv nyei mbuo naaic taux oc. Yie naaic gaax mbuo oc, Yesu se dongh haaix dauh? Yesu se dongh haaix dauh oc? Ninh gorngv ninh dongh haaix dauh? Yesu gorngv ninh se dongh haaix dauh? Meih mbuo buatc caux Bide nyei fai oc? Buatc caux ninh fih hnangv nyei fai? Ninh se Giduc, ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mbuo buatc hnangv nor fai? Haaix dauh buatc Tin-Hungh dongh hnangv Tin-Hungh nor? Maaih camv gorngv ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mv baac ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh hnangv dorh Ging-Sou gorngv ninh mbuo buatc mv dauh. Mouz laanh mienh naaiv Ging-Sou naaiv ninh mbuo buatc Yesu Giduc oc. Mv gunv Baulo fai ndortv njiec ga'ndiev king mingh oc, mangc mv buatc. Mv gunv I^saa^yaa fai ninh mbaapv njiec ga'ndiev oc, ninh gorngv, Ov, yie gengh orqv nyei. Mv gunv Yo^han fai ninh king njiec gueic jienv hnangv ninh daic mi'aqv nor. Ninh mbuo yiem Tin-Hungh njang-laangc ninh mbuo buatc Tin-Hungh naaic hnangv nor buatc oc. Mbuo buatc Yesu naaic hnangv haaix nor? Mv dauh Yesu naaic hnangv haaix nor bun taux mbuo oc? Mbuo ninh zoux mbuo nyei Ziouv lorqc mv baac ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Fai mbuo ganh gunv mbuo nyei maengc? Fai ninh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo baaux nyei nzung, mouz diuh nzung mbuo gorngv taux gorngv Yesu, gorngv taux Yesu. Mv gunv gorngv ninh doz benx da'baamh mienh fai, mv gunv ninh zoux Ziouv fai, mv gunv ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih fai oc, mouz diuh nzung naaiv hnangv nor, ninh se doz benx da'baamh mienh yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo. Zorqv ninh hnangv nor daic weic mbuo nor, mbuo hnangv nor bieqc hnyouv, mbuo hnangv nor dau naaic, mbuo hnangv nor caux ninh jiu tong, mbuo nyei relationship mbuo caux ninh hnangv nor jiu tong oc. Naaiv jienv gorngv nyei, hnangv haaix nor sienx ninh, hnangv haaix nor mbuox mienh taux ninh naaic, jienv weic zuqc mbuo hnangv nor buatc taux Yesu. Se gorngv Yesu naaic mbuo nor, Yesu daaih dau, O, Yesu daaih dongh yie gorngv deix waac liuz duqv mi'aqv loh. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mv baac ninh mbuo ziangh hnangv ninh mbuo mv sienx Yesu oc. Weic zuqc ninh mbuo ziangh nyei maengc mv zieqv duqv Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv mv daan maaih deix ninh mbuo daaih gorngv ninh mbuo mv sienx Yesu oc, mv baac maaih deix ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu mv baac zoux doix-dekc Yesu oc, bun cing gorngv ninh mbuo mv sienx Yesu oc. Mbuo hnangv haaix nor dau naaic jienv nyei oc. Yiem 1 Yo^han Sou 5 zaang 1 ninh gorngv, Haaix dauh sienx Yesu zoux Giduc, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv jienv nyei, mbuo hnangv nor dau taux Yesu se haaix dauh nor, jienv haic. Yesu se zoux Giduc fai oc, se Njoux Ziouv fai, zoux nangh wuov dauh Tin-Hungh fai oc? Mbuo sienx Yesu Giduc nyei fai oc? Naaiv mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc naaic ga'nyei. Mv zeiz yie gorngv liuz deix waac zeiz lorqc, mienh gorngv naaic yie sienx nyei lorqc. Mienh gorngv Yesu se dongh haaix dauh naaic mv jienv oc. Haiz zunh doz mienh gorngv Yesu se dongh haaix dauh mv jienv oc. Mv baac mbuo nyei maengc Yesu dongh haaix dauh gauh jienv jiex bun mbuo. Weic zuqc mbuo hnangv nor sienx Yesu oc, bun cing gorngv mbuo yietc liuz yietc seix yiem nyei dorngx naaic hnangv hnangv dorngx. Mbuo sienx gorngv Yesu se Giduc, doz benx da'baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx gorngv mbuo ninh daic mietc mbuo nyei zuiz, bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Loz nyei nyungc jiex nzengc guangc, liuz mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Sorng mbuo hnangv nor sienx oc, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Tin-Hungh nyei waac oc, mbuo duqv yietc liuz maengc. Sorng mbuo hnangv nor sienx oc, mbuo duqv caux ninh yiem yietc liuz. Sorng mbuo mv sienx, mbuo ngaengc Tin-Hungh oc, mbuo leih ninh yietc liuz. So mbuo hnangv nor buatc taux Tin-Hungh naaic jienv gorx yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv hnangv nor nyei, weic zuqc naaiv naaic bun mbuo yietc liuz yietc seix yiem nyei dorngx naaic, bun mbuo hnangv nor mangc taux Yesu Giduc. Da'yietv mbuo hoqc taux da'yietv nyungc oc, mienh gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Yie oix bun mbuo mangc deix oc, yiem Eix^gipv lungh ndiev, yiem zinh ndaangc nyei lungh ndiev maaih mienh gorngv nyei oc, Yesu naaic dongh haaix dauh. Zinh ndaangc ninh mbuo gorngv Yesu naaic ninh sai-gorx, mienh gorngv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, se dongh haaix dauh? Ninh mbuo dau, maaih deix gorngv meih dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han, maaih deix gorngv E^li^yaa, aengx maaih deix gorngv Ye^le^mi fai yietc dauh douc waac mienh. Matv^tai Sou 16 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc. Maaih mienh gorngv ziex nyungc nyei oc, Yesu se dongh haaix dauh. Ih zanc mbuo naaic taux oc, mingh taux ziex nyungc zaangc nyei mienh, Yesu naaic fingx-fingx mienh oc, lungh ndiev ninh mbuo zaangc nyei naaic, fingx-fingx mienh ninh mbuo sienx gorngv maaih Yesu nyei. Mv maaih haaix dauh cai taux gorngv mv maaih Yesu oc. Fingx-fingx mienh sienx gorngv maaih nyei. Mv gunv ninh mbuo zaangc zienh zaangc ziex nyungc, mv baac ninh mbuo sienx gorngv maaih Yesu nyei. Mv baac Yesu dongh haaix dauh naaic, ninh mbuo mv buatc caux hnangv nor hnangv. Ninh mbuo mv buatc caux gorngv Yesu dongh ninh gorngv dauh yiem naaiv Ging-Sou dauh Yesu. Ninh mbuo mv buatc dongh naaic hnangv. Mv baac ninh mbuo sienx gorngv Yesu naaic benx kuv mienh, Yesu naaic benx longx nyei mienh, Yesu naaic benx dauh njaaux mienh nyei mienh. Zinh ndaangc 2000 hnyangx naaic, mv gunv oc, ninh mbuo zaangc dongh wuov beu jienv m'nqorngv beu nyei janx oc, buang jienv hmien nyei janx, mv gunv ninh mbuo zaangc haaix nyungc, mv baac ninh mbuo sienx gorngv dauh Yesu naaic zinh ndaangc gengh maaih nyei 2000 hnyangx naaic. Ninh mbuo sienx gorngv naaic nyei. Yiem wuov gitv lungh ndiev oc, maaih deix mienh zungv hnangv nor gorngv mi'aqv. Yiem Matv^tai Sou oc, mbuo buatc yietc dauh domh jien oc, Matv^tai Sou 14 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc oc, gunv Gaa^li^li Saengv wuov dauh Helotv Hungh oc, ninh muangx haiz Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuox ninh sin-hlen mienh, ninh gorngv, Naaiv dauh ndongc haaix zungv dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han aengx nangh daaih aqv. Ninh cingx daaih maaih naaiv nyungc qaqv zoux mbuoqc horngh nyei sic. Matv^tai Sou 14 zaang 1 yiemc mingh taux 2 yiemc. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, wuov dauh hungh oc, ninh nzorng daic oc, Yo^han oc, weic zuqc Yo^han gorngv taux ninh nyei zuiz. Liuz ninh lorz mv duqv qangx oc, mv baac maaih hnoi nor ninh duqv qangx daaih, ninh zorqv Yo^han nyei jaang oc, mv zorqv Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuonx jienv loh, zorqv ninh nyei jaang fietv daaih oc, an jienv wuov biuv bun oc, bouh mingh bun wuov dauh sieqv ninh oix longc oc, bouh bun ninh maa. Liuz ninh zungv hnangv nor buatc taux naaiv oc, liuz nqa'haav haiz Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh gorngv, Ov, daix dongh yie daix liuz wuov dauh lov, yie fietv liuz ninh jaang dauh lov, daix dauh lov aengx nangh daaih hnangv lorqc, weic zuqc mv zeiz ninh nor mv haih zoux nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Wuov dauh hungh zungv hnangv nor gorngv oc, daix Yesu nor daix dongh Yo^han dongh ninh daix wuov dauh aengx nangh daaih mv bei. Yiem wuov gitv lungh ndiev oc, zoux jien nyei mienh zungv hnangv nor gorngv oc. Mv baac yiem Maako Sou 6 zaang 15 yiemc oc, mv baac maaih deix gorngv ninh se E^li^yaa, aengx maaih deix gorngv ninh se yietc dauh douc waac mienh hnangv loz-hnoi tengx Tin-Hungh douc waac mienh nor. Helotv Hungh oc, ninh haiz naaiv deix waac ninh gorngv, dongh yie heuc baeng hngaqv ninh nqorngv wuov dauh, ih zanc ninh aengx nangh daaih lorqc. Maako Sou 6 zaang 14 yiemc. Ninh zungv hnangv nor buatc taux oc. Maaih deix mienh gorngv naaiv, maaih deix mienh gorngv wuov, Yesu daaih dongh naaiv, Yesu daaih dongh wuov. Ih jaax hnoi maaih ziex dauh mienh gorngv naaic, Yesu dongh naaiv, Yesu dongh wuov oc. Mienh hnangv nor gorngv nyei. Mv baac ih zanc yie naaic gaax mbuo oc, sienx Tin-Hungh mienh, Yesu se dongh haaix dauh bun taux mbuo? Yesu se dongh haaix dauh nyei? Mbuo gorngv taux mv joux naaic gengh jienv gorngv bun mbuo, Yesu se dongh haaix dauh weic zuqc Yesu naaic taux ninh sai-gorx mbuo, mienh hnangv haaix nor dau bun cing ninh mbuo hnangv wuov nor caux Yesu jiu tong fai sienx oc. Ninh mbuo hnangv nor dau naaic bun ninh mbuo hnangv nor sienx nyei. Maaih deix mienh sienx Yesu daaih laaic duqv gorngv, o, zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh oc, ninh mbuo zunc mienv, ih zanc sienx Yesu daaih ziouc zunc Yesu. Heuc Yesu tengx ninh mbuo zoux naaiv zoux wuov, ninh mbuo mv buatc Yesu dongh zeix nyungc-nyungc daaih dauh cing-nzengc jiex dauh. Corc mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien mbuo zuqc zuqc mbaapv njiec hnangv daic nor. Ninh gorngv haaix nyungc-nyungc cuotv daaih oc, ninh maaih lingc maaih qaqv bun mbuo dongh yietc liuz zuqc mietc wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac mbuo mv buatc taux wuov dauh Tin-Hungh oc, mv buatc taux wuov dauh Yesu hnangv nor. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor. Lungh ndiev mienh camv nyei hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo mv cai Yesu. Yesu naaic, ninh yangh naaiv baamh gen 2000 hnyangx jiex daaih naaic, mienh mv cai taux oc. Historical Jesus mienh mv cai taux. Zaangc zienh nyei mienh ninh mbuo sienx gorngv maaih Yesu nyei, mv baac Yesu naaic mv zeiz dongh Ging-Sou gorngv daaih Yesu hnangv. Dongh doz benx dauh baamh mienh daaih zuoqc mbuo. Mv baac ninh mbuo sienx gorngv Yesu naaic benx longx nyei mienh, kuv mienh, benx douc waac nyei mienh. Lungh ndiev mienh camv oc, funx ninh benx kuv sic, kuv mienh. Ninh zoux nyei sic naaic kuv sic mienh, kuv mienh nyei mienh. Mv baac Yesu ganh gorngv ninh se dongh haaix dauh? Naaiv jienv oc, Yesu gorngv ninh dongh haaix dauh? Mienh zoux haaix nyungc oix daix ninh? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Da'nyeic nyungc oc, Yesu naaic gaax mbuo oc, naaic gaax ninh sai-gorx mbuo, meih mbuo gorngv yie se dongh haaix dauh? Ninh gorngv, mv deix mienh gorngv oc, mv deix mienh gorngv, ninh naaic ninh sai-gorx, mv deix mienh gorngv Yesu se dongh naaiv dongh wuov. Ih zanc mbuo haiz mienh gorngv Yesu se dongh naaiv dongh wuov nyei oc. Mv baac Yesu naaic gaax, meih mbuo gorngv oc, meih mbuo ni, mbuo gorngv Yesu se dongh haaix dauh? Mienh gorngv nyei naaic mv haih tengx duqv mbuo oc. Mv baac mbuo gorngv Yesu dongh haaix dauh oc, bun mbuo hnangv nor sienx, hnangv nor zaangc ninh. Meih mbuo gorngv Yesu dongh haaix dauh? Yesu aengx naaic ninh sai-gorx, mbuo ni, mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? Bide gorngv oc, Yesu se Giduc. Matv^tai Sou 16 zaang 16 yiemc, meih dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Giduc fai Me^si^yaa naaic maaih eix leiz gorngv oc, Giduc ginv daaih wuov dauh fai gorngv yiem Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh njoux mbuo. Yiem wuov tin deic douh baamh mienh zoux zuiz liuz Tin-Hungh laengz jienv oc, oix bun ninh nyei Dorn Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo. Yiem wuov loz-ngaengc waac mienh ninh mbuo zuov jienv oc, mangc duqv taux norm ziangh hoc Yesu oc daaih njoux ninh mbuo. Simon wuov dauh mbuo buatc gox dauh mienh oc, ninh duqv buatc Yesu doz benx dauh baamh mienh yiem gu'nguaaz. Ninh gorngv mbuox, ninh gorngv, ih zanc yie duqv buatc liuz Yesu Giduc oc, yie daic hnyouv nqaai aqv. Ninh hnangv nor gorngv wuov oc, mbuo buatc taux. Naaiv naaic hnangv nor nyei, jienv bun mbuo Giduc oc, Me^si^yaa daaih njoux mbuo. Yiem loz-ngaengc waac douc waac mienh mbuo gorngv Giduc, Yesu se Giduc oc, cuotv daaih benx dauh baamh mienh. Mbuo doqc I^saa^yaa Sou oc, mbuo doqc taux ninh gorngv taux camv gorngv, ninh gorngv taux Yesu Giduc oix haaix nor doz benx dauh baamh mienh. Yiem haaix nor dorngx cuotv seix, hnangv haaix nor cuotv seix oc, gorngv ziangx nzengc, bun mbuo mangc duqv cing mengh nyei. Yiem Siang-Ngaengc Waac cuotv daaih doix nzengc. Yiem Matv^tai Sou 1 zaang 16 yiemc gorngv Yesu dongh mienh heuc Giduc wuov dauh. Naaiv hnangv yie gorngv nor, cuotv liuz Tin-Hungh ganh zoux naaic, mv maaih haaix dauh haih douc daaih hnangv nor doix nzengc nyungc-nyungc. Corc mbuo mangc Ging-Sou oc, douc waac mienh naaic douc ziex nyungc oc, cuotv daaih doix nzengc, mv maaih pienx, mv maaih pien. Mv maaih haaix nyungc naaic cuotv liuz Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih naaic, mv haih hnangv nor nyei. Yie naaiv gorngv mbuox mbuo Ging-Sou naaiv, maaih 40 lengh daanh mienh fiev daaih, 40 lengh mienh fiev daaih yiem 1500 hnyangx nyei ziangh hoc oc. Maaih deix naaic duqv kauv hoqc longx, maaih deix naaic pou-tong mienh. Mv baac Tin-Hungh dorh ninh mbuo fiev daaih, fiev daaih benx mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou oc. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh tauv qiex oc, bun ninh mbuo dorh ninh mbuo fiev daaih. Fiev daaih zorngv mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac mienh mbuo hiuv duqv oc, mv gunv ndongc naaiv lauh nyei ziangh hoc, mv gunv mienh ndongc naaiv camv nyei ziangh hoc, mv gunv yiem ziex norm dorngx nyei ziangh hoc, ninh mbuo fiev daaih naaic mv maaih doix-dekc oc. Ging-Sou waac doix-diuc nzengc, cuotv liuz Singx Lingh dorh ninh mbuo naaic fungc haih hnangv nor. Mbuo ganh fiev nor, yietc dauh yietc dauh fiev daaih zungv fih hnangv mi'aqv. Maaih doix-dekc ziangx aqv oc. Yiem loz-ngaengc waac naaic hnangv nor, douc waac mienh gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh. Yiem Siang-Ngaengc Waac cuotv daaih doix nzengc. Mv daan Bide hnangv nor gorngv, mv daan douc waac mienh gorngv laengz jienv oc, mv baac yiem Siang-Ngaengc Waac fin-mienh gorngv mbuox mangc yungh nyei mienh, dongh Yesu doz benx baamh mienh wuov oc. Mbuo buatc fin-mienh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, fin-mienh gorngv mbuox mangc yungh nyei mienh, ninh gorngv, ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih, dongh Ziouv Giduc. Yesu se dongh haaix dauh oc? Fin-mienh gorngv Yesu se Ziouv Giduc. Lugaa Sou 2 zaang 11 yiemc. Hnangv nor mbuo mangc gaax, mv daan gorngv mbuo buatc gong-zoh mbuo gorngv, mv daan mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac douc waac mienh gorngv, yiem Siang-Ngaengc Waac cuotv daaih doix, mv daan mbuo buatc fin-mienh gorngv, mienv oc, dongh bieqc mienh nyei mienv. Mienv naaic zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Mienv ninh hnangv nor gorngv oc, mienv ninh gorngv, mienv zieqv duqv Yesu se Giduc. Yiem Lugaa Sou 4 zaang 41 yiemc nor, mienv yiem mienh camv nyei sin cuotv, ninh nungx nauc nyei heuc jienv gorngv, Meih se Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu zunc ninh mbuo cuotv oc. Mbuo waac mv baac Yesu hatc mienv oc, mbuox ninh mbuo gorngv oc, mv dungx gorngv naaic oc. Mbuo mv zuqc zoux zorng-zengx, mbuo mv haih gorngv naaic. Mbuo jangx duqv oc, wuov deix siec muoz-dorn wuov, ninh gorngv ninh mbuo mingh hatc mienv cuotv wuov, mienv gorngv, mbuo buatc nyei haah, Yesu yie hiuv nyei, Baulo yie hiuv nyei, mbuo haaix dauh? Mienv oc, ninh hiuv duqv, ninh zuqc zieqv duqv nyei oc. Ninh mv sienx Tin-Hungh oc, doix-dekc Tin-Hungh mv baac ninh zieqv duqv nyei. Yiem naaiv Yaagorpc Sou ninh gorngv, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh longx haic, mienv naaic sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mienv sic zingx jienv yiem, weic zuqc mienv maaih norm ziangh hoc zuqc ndortv yietc liuz mv daic nyei douc koiv. Liuz borqv jienv mingh oc, Yaagorpc ninh gorngv, kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc. Sienx naaic, zorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc maaih mbiuv gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx naaic mbuo zuqc ei nyei. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx lorqc, maaih mbuo mv ei naaic mv haih nyei. Naaic daan naaic zoux hnangv zungv doix-dekc doic oc. Meih mv haih sienx mv ei nyei. Naaiv naaic hnangv nor oc. Mienv zungv zieqv duqv nyei. Haaix nor haaix dauh zieqv duqv oc? Maa^taa oc. Maa^taa ninh gorngv Yesu Giduc oc. Ninh gorngv Yesu se Giduc. Yo^han Sou 11 zaang nyei 7 yiemc, Maa^taa dau Yesu oc. Yesu gorngv mbuox ninh oc, Sorng meih sienx yie oc, meih daic oc, meih duqv nangh daaih. Meih sienx yie fai oc? Ninh se bun mienh nangh daaih dauh Ziouv. Maa^taa dau ninh gorngv, Ziouv aah! Yie sienx nyei. Yie sienx meih za'gengh Giduc, Tin-Hungh nyei Dorn, dongh oix njiec daaih yiem naaiv baamh gen wuov dauh. Maa^taa ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh sienx Yesu se Giduc. Sai-gorx mbuo zunh doz oc, Yesu se Giduc, doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih benx kuv fienx. Mv daan gorngv yiem Gong-Zoh Sou ninh mbuo zunh taux naaic, buangv nzengc yiem Siang-Ngaengc Waac nor gorngv taux Yesu se Giduc, Yesu se Giduc. Ging-Sou naaic mengh gorngv taux Yesu se Giduc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yesu ganh gorngv ninh se Giduc. Yesu gorngv ninh yiem tin-dorngh daaih. Mienh oix daix ninh oc, mv zeiz gorngv weic zuqc ninh zoux haaix nyungc, mv baac ninh gorngv ninh se doz benx dauh baamh mienh, ninh caux Zaangc Diex oc, dongh cor dongh mv gaengh maaih Apc^laa^ham ninh zungv yiem nyei. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, ninh se doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh oc. Janx nyei waac gorngv fully God, fully man. Naaiv yiem Yo^han Sou 1 zaang 1 yiemc oc, mbuo buatc taux Lomaa Sou 9 zaang 5 yiemc, Tidatc Sou 2 zaang 13 yiemc, Ko^lo^si Sou 2 zaang 9 yiemc, Ging-Sou buangv nzengc oc. Gorngv Yesu naaic doz benx dauh baamh mienh. Yesu ninh hnangv nor gorngv oc. Wuov nzunc hnoi nor, naaiv mbuo baamh mienh naaiv seix zaangc naaiv maaih buo nyungc ginv hnangv. Mbuo hnangv nor, Yesu gorngv ninh se dongh haaix dauh, fin-mienh gorngv ninh se dongh haaix dauh, zinh ndaangc douc waac mienh gorngv ninh se dongh haaix dauh, mienv zungv gorngv ninh se dongh haaix dauh. Wuov nzunc hnoi mbuo baamh mienh aah, mbuo haih gorngv ninh se dongh haaix dauh buo nyungc hnangv. Da'yietv nyungc oc, mbuo mangc taux Yesu se dongh haaix dauh, ninh gorngv ninh se dongh haaix dauh mi'aqv oc. Mv baac mbuo baamh mienh mbuo haih ginv buo nyungc. Da'yietv nyungc oc, mbuo haih ginv gorngv Yesu naaic ninh gorngv-baeqc mienh. Mbuo haih ginv hnangv nor gorngv oc, Yesu se gorngv-baeqc mienh. Da'nyeic, mbuo haih ginv gorngv Yesu se dongh mv nzang nyei mienh. Da'faam oc, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu gengh zien dongh ninh gorngv nyei, ninh se zoux Ziouv. Naaiv C.S. Lewis ninh gorngv oc, mbuo baamh mienh mbuo haih ginv oc, gorngv Yesu naaic se zoux liar, ninh gorngv-baeqc mienh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo haih ginv gorngv Yesu se zoux lunatic, ninh mv nzang nyei mienh. Fai da'faam nyungc mbuo haih ginv gorngv Yesu naaic zoux Lord, zoux Ziouv nyei mienh, weic zuqc ninh gorngv nyei hnangv nor. Yie porv mengh deix ninh nyei waac bun mbuo muangx taux, ninh dorh naaiv daaih bun mbuo mangc taux mbuo baamh mienh mbuo haih hnangv nor ginv buo nyungc hnangv. Da'yietv nyungc ninh gorngv, Yesu gorngv oc, ninh se Giduc. Mv baac mbuo haih ginv gorngv Yesu gorngv naaic gorngv-baeqc hnangv, ninh gorngv-baeqc hnangv. Se gorngv Yesu ganh gorngv ninh se Giduc, doz benx dauh baamh mienh, mv baac ninh gorngv nyei naaic mv zien nor, ninh hiuv duqv ninh mv zien, ninh mv zeiz doz benx dauh baamh mienh nor, fai ninh ganh zungv ninh mv hiuv duqv ninh gorngv haaix nyungc, hnangv naaic nor ninh benx gorngv-baeqc nyei mienh. Eix leiz naaic hnangv nor. Weic zuqc ninh gorngv ninh se Tin-Hungh singx dorn wuov dauh, doz benx dauh baamh mienh, ninh baac baac nduov mienh. Se gorngv ninh baac baac nduov mienh nor, ninh naaic mv haih benx kuv mienh. Ninh mv haih benx kuv mienh nor, ninh benx gorngv-baeqc mienh. Ninh mv baac mbuo naaic gaax, gorngv-baeqc mienh haih zoux hnangv nor nyei fai? Mv kang naaiv dorng mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo doqc Ging-Sou mienh, mbuo mv haih ginv kang oc. Weic zuqc haaix nyungc mbuo naaic gaax, ninh zoux nyei, ninh ziangh nyei doix-diuc nzengc. Ninh gorngv-baeqc mienh naaic mv haih zoux caux ziangh nyei doix-diuc. Gorngv-baeqc mienh mv haih hnangv nor. Gorngv-baeqc mienh nzuih gorngv nyungc, mbuo sin zaangc zoux nyungc, mv haih doix-diuc. Mv baac Yesu ninh hnangv nor gorngv, ninh hnangv nor ziangh, ninh hnangv nor zoux. Naaiv naaic mbuo mv haih ginv hnangv nor. Mv baac mienh haih ginv hnangv nor nyei. Mv baac mbuo hiuv Tin-Hungh naaic hnangv nor. Ninh fungc haih bun dingx laaih mienh oc, mbuo buatc oc, se gorngv ninh gorngv-baeqc nor, fungc zoux hnyouv gorngv-baeqc gorngv zuqc taux zuqc ding ziepc nzaangc jaax weic mienh. Hnangv naaic zorqv gorngv-baeqc mienh fungc gorngv, yie zuqc, yie laengz daic weic mbuo. Maaih haaix dauh gorngv-baeqc mienh hnangv nor zoux? Maaih haaix dauh gorngv-baeqc mienh laengz siev ninh maengc weic ganh dauh? Gorngv-baeqc mienh naaic mangc mv duqv pienv caux pienx bun mienh hnangv oc. Zeiz hnangv. Dauh mienh gorngv-baeqc weic zuqc hiuv duqv ninh ganh zoux ninh zungv oix ndaam-dorng, mv baac ninh oix pienx bun mienh. Da'hnangv dauh doix mienh mbuo buatc oc, naaiv mv zeiz yie lorz dongh dauh sieqv dorn, ninh ganh zungv zoux zuiz daaih dongh dauh sieqv dorn, dauh sieqv dorn gorngv naaiv mienv. Yiem naaic jiez gorn zungv pienx mi'aqv. Ih zanc mbuo buatc cing nyei oc. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor oc. Se gorngv gorngv-baeqc mienh naaic, mv haih gorngv mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo. Mbuo buatc ninh nyei maengc yienc oc, dongh mienh buangh zuqc ninh tiuv oc. Mbuo buatc mv gunv mienh maaic sin nyei mienh buangh zuqc Yesu yienc ninh mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv mienh zoux haaix nyungc nyei mienh oc, orqv nyei mienh oc, buangh zuqc Yesu yienc nzengc ninh mbuo zoux nyei maengc. Mv gunv ninh mbuo siou nzou mienh, zoux mv zingx nyei mienh, buangh zuqc Yesu yienc ninh mbuo maengc. Mv gunv ninh mbuo lorz mbiauz mienh, buangh zuqc Yesu yienc ninh mbuo nyei maengc. Mv gunv haih setv haih nzangh haaix nyungc mienh baac, ninh mbuo buangh taux Yesu yienc ninh mbuo maengc. Gorngv-baeqc mienh aah, mv haih yienc mienh nyei maengc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Liuz naaic mbuo hiuv duqv gorngv naaic Yesu se mv zeiz dongh nyungc mienh. Ninh buangh zuqc Yesu, ninh mbuo sienx Yesu daaih ninh mbuo maengc yienc nzengc. Ziangh hnangv Yesu nor, ninh mbuo gorngv eix leiz naaic, ziangh hnangv Yesu nor njaaux, hnangv Yesu wuov nor njaaux, daic hnangv Yesu nor daic, se maiv haih benx gorngv-baeqc nyei mienh, weic zuqc zingx nyei mienh naaic, mv zingx nyei mienh naaic mv haih hnangv nor. Naaiv kungx zingx nyei mienh haih zoux hnangv. Mbuo baamh mienh mbuo haih nor ginv oc. Da'yietv nyungc mbuo ginv gorngv daaih Yesu naaic daaih ninh mv zeiz dongh ninh gorngv nyei. Mv baac mbuo mangc Ging-Sou mbuo zaah daaih naaic mv haih hnangv nor oc. Da'nyeic nyungc oc, Yesu naaic daaih mv nzang hnangv. Yesu mv zeiz gorngv-baeqc lorqc. Yesu mv zeiz gorngv-baeqc, ninh mbuo laaic hnangv nor. Daaih mv zeiz gorngv-baeqc, mv baac deix baav daaih ninh mv nzang daaih laaic duqv ninh ganh se Tin-Hungh fai ni? Mv nzang nyei mienh, cing nyei, mbuo buatc gorngv taux gorngv mv nzang nyei mienh hnangv nor mbuox mienh gorngv sienx yie. Sienx yie daaih duqv yietc liuz maengc. Mv nzang nyei mienh haih zoux dongh Yesu zoux nyei fai? Mbuo naaic gaax, mv nzang nyei mienh haih zoux dongh Yesu zoux nyei fai? Mv nzang nyei mienh haih ziangh dongh hnangv Yesu ziangh nyei fai? Mv nzang nyei mienh haih njaaux dongh hnangv Yesu njaaux nyei fai? Mbuo buatc mv nzang nyei mienh haaix dauh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic hnangv Yesu zoux nyei fai? Mv nzang nyei mienh buatc haaix dauh hnamv hnangv Yesu nor hnamv nyei fai? Mv nzang nyei mienh buatc haaix dauh haih korv-lienh hnangv Yesu nor korv-lienh nyei fai? Ih jaax mbuo hiuv duqv nyei, mv nzang nyei mienh naaic, buatc ninh mbuo gorngv nyei waac, zoux nyei sic, ziangh nyei naaic, haih hnangv Yesu nyei fai oc? Haih zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei fai? Mv gunv gorngv maaih buo nyungc gitv oc, mbuo mv haih ginv gorngv Yesu naaic gorngv-baeqc nyei, mv haih gorngv Yesu naaic mv nzang nyei mienh. Nduqc nyungc dongh mbuo zaah Ging-Sou nyei mienh, nduqc nyungc mbuo zingx nyei mienh, mbuo haih ginv naaic Yesu se Giduc, ninh se zoux Njoux Ziouv, ninh gorngv ninh se Yesu Giduc, ninh se Yesu Giduc. Zaah Ging-Sou nyei mienh oc, maiv maaih haaix dauh haih gorngv Yesu se gorngv-baeqc fai Yesu mv nzang. Kungx haih buatc cing gorngv Yesu naaic, ninh gorngv ninh se Giduc, Tin-Hungh Singx Dorn, doz benx dauh baamh mienh. Ninh se zien leiz, zien jauv cuotv liuz sienx kaux ninh, maiv maaih ganh diuh jauv. Kungx haih buatc hnangv nor hnangv. Naaiv naaic oix zuqc hnangv nor buatc. Se gorngv mbuo zipv naaiv nduqc nyungc oc, mbuo haih ginv naaiv nduqc nyungc oc, mbuo ginv oc, bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo sienx dongh naaiv, dongh naaiv Yesu se Giduc, hnangv nor mbuo zipv ninh zoux Giduc. Yesu se zoux Ziouv, mbuo zipv ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Nduqc nyungc mbuo haih ginv. Se gorngv mbuo hnangv nor ginv, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh gorngv oc, zorng-zengx naaic mengh gorngv taux Yesu se Giduc. Se gorngv Yesu zoux Ziouv hnangv ninh gorngv ninh nor, mouz laanh mienh oix zuqc zipv, oix zuqc mbuoqc, oix zuqc muangx ninh zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Naaiv Yo^han Sou oc, Yo^han gorngv, Yo^han Sou 20 zaang 31 gorngv, fiev jienv naaiv deix se weic bun meih mbuo sienx Yesu Giduc. Giduc nyei eix leiz se gorngv Tin-Hungh paaiv ninh daaih wuov dauh Njoux Ziouv oc, yaac zoux Tin-Hungh nyei Dorn, weic zuqc meih mbuo sienx ninh, meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv hnangv nor, mbuo duqv yietc liuz maengc oc, mbuo zuqc sienx gorngv Yesu oc se zoux Ziouv. Yesu ninh gorngv ninh se Giduc, ninh daaih njoux mbuo, ninh daaih njoux mbuo oc. Baamh mienh haiz hnangv nor ginv hnangv nyei. Yesu gorngv mv zien fai? Ninh gorngv-baeqc nduov mbuo fai? Fai Yesu naaic ninh mv nzang ninh gorngv dongh naaic. Mv baac mbuo mangc gaax, gorngv-baeqc mienh haih ziangh hnangv Yesu nor ziangh, gorngv-baeqc mienh haih njaaux hnangv Yesu nor njaaux, gorngv-baeqc mienh haih zoux mbuoqc horngh sic hnangv Yesu nor zoux mbuoqc horngh sic, gorngv-baeqc mienh haih gorngv hnangv Yesu nor gorngv, gorngv-baeqc mienh dongh buangh zuqc gorngv-baeqc mienh, mbuo nyei maengc yienc nzengc fai? Mbuo haiz haaix dauh gorngv zoux zuiz-mienh nyei mienh oc, waaic jiex nyei zuiz-mienh nyei mienh, buangh zuqc gorngv-baeqc nyei mienh, buangh zuqc mv nzang nyei mienh, liuz ninh mbuo maengc duqv tiuv nzengc? Maiv maaih jiex oc. Wuov nzunc hnoi naaiv Yesu gorngv ninh se Giduc. Ninh se Giduc. Nduqc nyungc hnangv mbuo haih buatc, haih mengh baeqc, haih buatc cing naaic hnangv nor. Mbuo nyei zingh mv buatc oc, mv baac mbuo buatc gong-zoh mbuo fiev daaih oc, ndaaih hnangv nor. Mbuo buoz-ndin mienh buangh zuqc Yesu duqv longx. Laangz ziangh laangz mienh zungv maiv doic buoz-ndin mienh, mienv bieqc daaih. Sueih binc wuov buangh zuqc Yesu duqv longx. Mbuo buatc oc, mienh gan ziex dauh nqox, zoux gorngv haaix dauh nqox zungv mv hiuv duqv aqv. Mv baac buangh zuqc Yesu duqv goiv yienc daaih, ninh nyei maengc duqv goiv yienc daaih, ziangh laangz mienh haih daaih mangc taux weic zuqc ninh nyei maengc duqv goiv yienc. Saa^maa^lie Jien-Muangz. Mbuo buatc taux maaic sin nyei mienh. Mbuo buatc maaih ziex nyungc orqv nyei sic, ziex nyungc zuiz nyei mienh. Ninh mbuo daaih buangh taux Yesu, ninh mbuo duqv maengc duqv yienc nzengc. Mv zingx nyei mienh, tengx siou nzou nyei mienh, nzekv mienh nyei nyaanh nyei mienh, buangh zuqc Yesu, guangc jienv nyaanh nyei wuov dieh gan Yesu. Hnangv nor, Yesu se Giduc, ninh se Njoux Ziouv, ninh zoux mbuo Njoux Ziouv nyei fai? Naaiv mengh gorngv bun mbuo mangc taux da'faam oc, bun mbuo mangc taux da'faam nyungc. Naaiv jienv nyei bun mbuo hoqc taux Ging-Sou gorngv taux Yesu, fai gorngv the biblical Jesus. Maaih camv gorngv ninh mbuo haiz mienh sing taux Yesu se dongh haaix dauh. Haiz mienh zunh taux Yesu se dongh haaix dauh, mv baac ninh mbuo mv mangc taux Ging-Sou gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Yesu gorngv ninh se dongh haaix dauh. Yiem naaiv Ging-Sou oc, Ging-Sou gorngv Yesu se Giduc. Yesu se Giduc, Tin-Hungh nyei singx Dorn, Tin-Hungh singx Dorn. Tin-Hungh joux waac maaih eix leiz gorngv Diex, Dorn caux Singx Lingh oc. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor faan daaih. Tin-Hungh joux waac naaiv Diex, Dorn caux Singx Lingh. Hnangv nor, ziouc Yo^han Sou 10 zaang 30 yiemc ninh gorngv, Yie caux yie nyei Die benx yietc dauh hnangv. Yesu hnangv nor gorngv oc, ninh se Tin-Hungh nyei. Ninh gorngv eix leiz ninh se Tin-Hungh oc, Diex, Dorn caux Singx Lingh naaic hnangv nor. Ninh hnangv nor gorngv Yesu Giduc oc, zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Tin-Hungh. Da'yietv Yo^han Sou, Yo^han Sou mbuo 1 zaang 3 yiemc gorngv, maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc doz zeix. Yesu zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, ninh se Tin-Hungh singx Dorn. Naaiv bun mbuo mangc taux da'yietv Yesu Giduc se Tin-Hungh singx Dorn oc. Da'nyeic nyungc Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh. I^saa^yaa Sou 53 zaang 5 yiemc gorngv, Daaux nzuonx laaix yie mbuo nyei zoux dorngc nyei sic ninh zuqc mun, laaix yie mbuo baamz nyei zuiz oc zuqc mborqv faaux nziaamv. Ninh oc zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv baengh orn. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun yie mbuo duqv zorc longx. I^saa^yaa oc, ninh douc taux Yesu oc. Ninh douc waac mienh, Yesu mv gaengh doz benx dauh baamh mienh ziangh hoc ninh gorngv oc, yiem I^saa^yaa Sou 53 zaang 5 yiemc ninh gorngv, Yesu weic mbuo nyei zuiz zuqc mun, weic mbuo nyei zuiz zuqc daic. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor nyei. Yesu diev naaic weic mbuo nyei zuiz. Yiem Matv^tai Sou 20 zaang oc, 28 yiemc, Yesu ganh gorngv, Yie maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Yesu daaih daic weic mbuo, mbuo haih duqv ziangh. Yesu daic mbuo haih ziangh weic ninh oc. Naaiv ih jaax hnoi mbuo mangc taux hiuv duqv lorqc, hnangv se gorngv mbuo maaih haaix nyungc sin yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo maaih daaih mbuo daic oc. Mbuo nyei sin maaih nyungc mv zoux gong oc, daic aqv. Liemh maaih dauh mienh zuqc daic mingh oc, cie zong jaax daic fai ni, ninh mbuo maaih zoux haaix nyungc daic fai ni oc, liemh zeih zuqc daic mingh. M'dauh mienh zuqc daic liuz zorqv ninh nyei ga'naaiv daaih bun mbuo, bun mbuo duqv ziangh. Yesu ninh zuqc daic oc, weic zuiz mbuo zuqc daic aqv. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo duqv ziangh weic ninh. Yesu doz benx dauh baamh mienh oc. Yesu doz benx dauh baamh mienh weic haaix nyungc? Weic oc, da'yietv oc, weic bun mbuo haih hiuv duqv Zaangc Diex. Yo^han Sou 1 zaang 18 yiemc gorngv, Maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh, kungx maaih ninh nyei ndoqc Dorn, dongh yiem Zaangc Diex nyei ga'hlen wuov dauh, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh se hnangv haaix nor. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo mv mingh jiex tin-dorngh oc, mv maaih dauh mingh jiex tin-dorngh nzuonx daaih. Mv baac Yesu yiem wuov tin-dorngh njiec daaih gorngv mbuox mbuo taux tin-dorngh nyei jauv. Maaih camv zungv sienx oc. Yesu gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx dorh mbuo mingh nzuonx. Mbuo zungv sienx oc. Naaiv naaic maaih deix mienh gorngv, se gorngv maaih dauh mienh daic liuz aengx nzuonx daaih nor, gorngv mbuox yie taux Tin-Hungh jauv yie sienx lorqc. Mbuo jangx taux maaih dauh butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv wuov, ninh gorngv, O, mbuox Apc^laa^ham bun mienh nzuonx mingh gorngv mbuox nyei muoz-doic maah, nyei muoz-doic corc ziangh jienv nyei. Se gorngv nzuonx mingh gorngv mbuox ninh mbuo nor, ninh mbuo sienx lorqc. Apc^laa^ham gorngv mbuox ninh, maaih mienh zunh kuv fienx mbuox mbuo oc, mbuo zungv sienx. Mv gunv daic mingh nyei mienh haih nzuonx mingh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv sienx. Yesu doz benx dauh baamh mienh oc, yiem tin-dorngh njiec daaih mbuox mbuo gorngv, oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux, bun mbuo ninh benx zien leiz, zien jauv cuotv liuz sienx kaux ninh. Maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Maaih camv gorngv zungv sienx dongh dauh Yesu, dongh Ging-Sou gorngv taux dauh Yesu. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Se gorngv meih mv sienx Yesu gorngv nyei waac naaic, yiem naaiv Ging-Sou naaiv mv maaih haaix nyungc haih kuinx duqv meih, haih nunc duqv meih, haih nuqv taux meih oc. Mbuox meih gorngv zuqc sienx Tin-Hungh waac, cuotv liuz Singx Lingh korv nqoi meih heuc gaengh bun meih haih zieqv duqv Tin-Hungh waac. Naaiv hnangv nor nyei, doz benx dauh baamh mienh weic haaix nyungc? Weic bun mbuo haih hiuv duqv Zaangc Diex. Da'nyeic nyungc, doz benx dauh baamh mienh bun mbuo maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 2 zaang 5 yiemc gorngv, weic zuqc maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Yesu maaih nduqc dauh yiem Tin-Hungh caux mienh mbu'ndongx zoux mbu'ndongx mienh, se Giduc Yesu, dongh benx baamh mienh wuov dauh. Yesu benx dauh baamh mienh, dorh jauv oc, bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh, benx mbu'ndongx mienh. Naaiv naaic maaih eix leiz bun mbuo hiuv duqv, mbuox mbuo gorngv oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Yesu doz benx dauh baamh mienh oc, bun mbuo haih duqv njoux. Hipv^lu Sou ninh hnangv nor gorngv, Hipv^lu Sou 2 zaang 14 yiemc taux 16 yiemc, Yesu doz benx dauh baamh mienh oc, weic zuoqc mbuo nzuonx. Zuiz oix zuqc daic oc. Loz-ngaengc waac zuiz oix zuqc longc saeng-kuv nziaamv gomv. Mv baac siang-ngaengc waac mbuo buatc Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mv maaih Yesu nziaamv liouc cuotv, mbuo mv haih duqv njoux. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo buatc oc, Yo^han tengx mienh ziouc wuom nyei leiz wuov, buatc Yesu Giduc ninh gorngv, O, ba'gi yungh dorn dongh tengx mienh nyei zuiz wuov dauh, ninh zieqv duqv oc. Yesu Giduc se njoux Ziouv oc. Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh weic njoux zuiz-mienh. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Hipv^lu Sou 2 zaang 14 gorngv, weic ninh daic mingh, ninh haih mietc nzengc maaih lingc, Maaih lingc bun mienh zuqc daic wuov dauh se mienv nyei hungh. Lomaa Sou da'feix zaang 25 yiemc gorngv, Yesu zuqc jiu bun mienh daix se laaix mbuo nyei zuiz. Zuqc daix daic mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Zuiz naaic bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv oc. Mv baac Yesu zoux nyei gong naaic benx mbu'ndongx mienh zoux nyei gong naaic bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Ninh nziaamv oc, nzaaux mbuo, ninh nziaamv naaic fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Zaangc Diex mangc mbuo naaic, mv buatc mbuo zoux nyei, mv baac buatc ninh Dorn zoux nyei. Naaic hnangv nor nyei, sienx Yesu naaic hnangv nor. Sienx Yesu naaic mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc maengc daaih yiem mbuo nyei maengc oc, dongh mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx norm ziangh hoc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, liuz mbuo zipv ninh cing-nzengc maengc daaih, Zaangc Diex mangc mbuo naaic, buatc ninh Dorn nyei nziaamv. Ninh gorngv, naaiv se yie njoux ninh nyei mienh. Naaiv dongh yie zuoqc nyei mienh. Naaiv dongh yie nziaamv nzaaux nyei mienh. Ninh Dorn zoux mbu'ndongx mienh hnangv nor, hnangv paaiv sic mienh nor nyei. O, mv dauh zuqc daic lorqc, mv baac mv dauh mbu'ndongx mienh gorngv, o, naaiv ninh benx yie mienh. Yie daic weic ninh mi'aqv. Jienv oc, Yesu hnangv haaix nor njoux mbuo? Giduc weic mbuo siev ninh ganh nyei maengc. Gaa^laa^tie Sou oc, da'faam zaang da'ziepc mingh taux 13 yiemc, Giduc njoux mbuo leih ndutv hiuang orqv nyei lungh ndiev oc. Gaa^laa^tie Sou da'yietv zaang da'feix gorngv, Giduc weic mbuo nyei zuiz siev ninh ganh nyei maengc, weic njoux mbuo leih ndutv naaiv hiuang orqv nyei lungh ndiev. Naaiv se ei mbuo nyei Die Tin-Hungh nyei za'eix. Maaih deix mienh oc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh loz nyei jiex nzengc oc. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, Ko^lo^si Sou ninh gorngv mbuo zuqc hnamv yiem wuov gu'nguaaic nyei jauv. Mbuo mv zeiz naaiv baamh gen nyei baeqc fingx, mbuo yiem tin-dorngh nyei baeqc fingx. Naaiv baamh gen mbuo yiem caamx baav hnangv. Sienx gorngv Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc hnangv nor buatc, mbuo zuqc hnangv nor sienx oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, Yesu daic weic tengx mbuo fiqv zuiz oc. Ninh gorngv Giduc ninh siev ninh ganh nyei maengc oc, daic weic fiqv mbuo nyei zuiz, yaac maiv daan weic mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc, tengx mbuo nyei zuiz, fiqv mbuo nyei zuiz. Mv gunv mbuo mienh hnangv nor gorngv baac, Yo^han Sou da'yietv zaang 29 yiemc ninh gorngv Yesu daic tengx mbuo baamh mienh nyei zuiz. Mv gunv mbuo mienh gorngv fiqv fai tengx fai ninh daic div mbuo. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih, naaiv benx kuv fienx oc. Yesu mv daan daic hnangv, daic liuz aengx nangh daaih. Baulo ninh gorngv yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'faam yiemc taux da'feix yiemc ninh gorngv, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Yesu daic liuz aengx nangh daaih naaic, bun mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv se mbuo nyei kuv fienx oc. Naaiv naaic mbuo zuqc muangx longx oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, yie gorngv zoux haaix nyungc mbuo zuqc baaux nzung oc. Ceng Tin-Hungh oc. Baaux nzung benx buoqc zaangc Tin-Hungh. Muangx doz benx buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo fongc horc benx buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv lungh ndiev naaic haaix nyungc fingx mienh, zaangc haaix nyungc mienh duqv maaih qangx buoqc zaangc Tin-Hungh, duqv baaux nzung, duqv juangc jienv gapv zunv daaih baaux nzung ceng yietc nyungc ninh mbuo zaangc nyei zien. Cuotv liuz Tin-Hungh, cuotv liuz sienx zien Tin-Hungh nyei mienh oc, maaih haaix nyungc fingx mienh oc, ninh mbuo gapv zunv daaih liuz ninh mbuo baaux nzung ceng ninh mbuo nyei zien, fai buoqc zaangc ninh mbuo zien. Cuotv liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh gengh longx gorx bun mbuo. Ninh daaih daic div mbuo, mbuo zieqv duqv ninh en zingh. Mbuo mv haih zoux haaix nyungc, mv baac mbuo haih ceng ninh longc mbuo nyei nzuih benx nzung daaih gorngv benx mbuo, mbuo laengz zingh ninh, baaux nzung daaih ceng. Weic naaiv oc, mbuo mv haih baaux nzung, mbuo hoqc ceng Tin-Hungh, hoqc nzung hoqc baaux. Naaiv jienv gorngv bun mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh benx buoqc zaangc, weic zuqc sienx Tin-Hungh mienh haih hnangv nor gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv. Zaangc zienh mienh mbuo hiuv duqv, zinh ndaangc mbuo hiuv duqv yaac mv maaih nyungc. Ninh mbuo haih nzamc deix ga'naaiv, ninh mbuo haih gorngv deix nyungc, mv baac mv maaih dauh haih gapv zunv daaih hnangv nor haih buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv naaiv hnangv nor. Mv daan hnangv oc, mbuo haih gapv zunv daaih zueiz jienv muangx Tin-Hungh kuv fienx. Muangx Tin-Hungh kuv fienx naaiv hnangv nor, zoux haaix nyungc benx buoqc zaangc? Buoqc zaangc naaic mbuo mv haih zien buoqc zaangc, se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh kuv fienx liuz, hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix longx, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh daaih liuz, mbuo hnangv wuov nor buoqc zaangc, hnangv wuov nor gorngv cuotv caux ninh gorngv fih hnangv benx buoqc zaangc nyei jauv. Fih hnangv yaac fongc horc hnangv nor benx buoqc zaangc. Mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei. Mbuo maaih qiex maaih maengc naaic Tin-Hungh bun mbuo daaih. Mbuo maaih nyei mv dien hnangv mbuo bun Tin-Hungh naaic benx buoqc zaangc nyei jauv, fongc horc hnangv nor. Mv zeiz lingc mv zeiz leiz, mv baac benx buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo zuqc buatc taux naaic Ging-Sou njaaux, dongh mv buonv Ging-Sou njaaux mienh naaic zuqc hnangv nor. Mv daan hnangv, Yesu daic liuz aengx nangh daaih biux mengh gorngv Tin-Hungh horpc hnyouv. Yesu daic liuz nangh daaih, Tin-Hungh horpc hnyouv dongh ninh zoux nyei. Lomaa Sou da'feix zaang 21 mingh taux 25 oc, Tin-Hungh ziouc funx mbuo caux ninh horpc hnyouv mi'aqv, weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Yesu daic paav nangh daaih bun cing gorngv ninh zoux naaic Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo sienx ninh zoux nyei gong oc, mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo sienx ninh nyei mienh oc, yaac duqv nangh daaih. Yesu daic liuz nangh daaih, sienx Tin-Hungh mienh daic liuz nangh daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 22 gorngv, maanc mienh hnangv haaix nor laaix juangc Aa^ndam zuqc daic, weic zuiz mbuo zuqc daic oc, weic Aa^ndam mbuo zuqc daic. Mienh yaac hnangv wuov nor weic caux Giduc juangc maengc ziangh oix duqv nangh daaih. Mv yiem Ging-Sou gorngv jienv mengh oc, weic Aa^ndam mbuo zuqc daic oc, mbuo sin zuqc daic. Weic Tin-Hungh oc, mbuo aengx duqv nangh daaih, mbuo nyei sin aengx duqv nangh daaih. Zorqv mbuo doqc taux Te^saa^lo^ni^gaa Sou, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang oc, mbuo buatc hiuv duqv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv mbuo nyei sin eix, mv gunv gorngv ih zanc mbuo qiex dangx mbuo zuqc biopv njiec ndau, nqa'haav mbuo nyei sin eix nangh daaih gapv mbuo lingh wuonh oc. Ziangh jienv wuov deix Yesu daaih da'nyeic nzunc duqv goiv yienc, duqv siang-sin oc. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang 13 yiemc taux 14 yiemc gorngv, yie mbuo hiuv duqv bun Yesu nangh daaih wuov dauh yaac oix bun yie mbuo, bun yie mbuo hnangv Yesu nor nangh daaih. Naaiv mbuo muangx longx oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang 13 taux 14 ninh gorngv, naaiv gong-zoh mbuo ninh mbuo gorngv, yie mbuo hiuv duqv oc, bun Yesu nangh daaih wuov dauh yaac oix bun yie mbuo hnangv Yesu nor nangh daaih, dorh yie mbuo caux jienv ninh, ninh mbuo lomh nzoih mingh yiem ninh nyei nza'hmien tin-dorngh oc. Ninh mbuo hnangv nor sienx nyei. Ninh mbuo sienx gorngv, dongh Yesu daic liuz, ninh sin yaac duqv nangh daaih. Mbuo yaac sienx Yesu mienh, mbuo daic liuz mbuo yaac duqv nangh daaih oc. Liuz mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem ninh nza'hmien tin-dorngh. Sienx dauh Yesu naaic hnangv nor sienx. Jienv nyei mbuo mangc taux, se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc, se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Duqv njoux mienh hnangv nor, mbuo mangc taux longc mbuo nyei nzuih nyiemc oc, Yesu zoux Ziouv yaac longc hnyouv sienx. Maaih camv gorngv longc nzuih nyiemc oc. Mienh gorngv deix waac ninh mbuo gan jienv gorngv longc nzuih nyiemc nyei, mv baac ninh mbuo hnyouv maiv sienx. Hnyouv sienx naaic maengc oix zuqc ei jienv. Mbuo mv haih sienx taux, oix zuqc sienx ei oc. Tin-Hungh nyei waac mv zeiz sienx taux hnangv. Mienv sienx taux nyei, mienv sienx gorngv weic zuqc ninh yiem tin-dorngh zuqc zunc camv, hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei. Ninh sienx taux maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo buatc ih hnoi ih zanc ninh daaih zoux orqv jienv mingh, zoux zuiz jienv mingh. Naaiv naaic mbuo buatc taux nyei, mbuoqc Yesu zoux Ziouv se benx mbiuv gorngv taux mbuo nyei sienx fim oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yesu se dongh haaix dauh? Yesu se Giduc. Yesu se zoux Ziouv fai oc? Mbuoqc Yesu zoux Ziouv naaic benx mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo oix zuqc bun Yesu zoux Ziouv gunv norm-norm dorngx, mv zeiz gunv naaiv gunv wuov hnangv, gunv norm-norm dorngx yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Yesu ganh gorngv nor, meih mbuo zoux nyei biux mengh taux haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv. Gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv nor, naaic mv gaux oc. Meih mbuo zoux nyei bun cing haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv. Naaiv hnangv nor nyei. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, mbuo bun zuiz gunv oc, mienv zoux mbuo nyei ziouv oc. Zuiz gunv jienv mbuo, mbuo nyei ziouv dongh naaic. Mv baac zorqv mbuo zoux horpc bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo hiuv duqv nyei, Tin-Hungh gunv meih mbuo nyei hnyouv nyei fai? Wuov nzunc mbuo naaic taux Yesu se dongh haaix dauh. Maaih haaix norm dorngx yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo mv bun Yesu zoux Ziouv gunv. Naaiv jienv yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo naaic taux naaiv hnangv nor. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zipv Yesu daaih zoux mbuo Njoux Ziouv, mbuo yaac oix mbuoqc ninh, oix muangx ninh, oix ei ninh nyei waac. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor nyei. Mbuo mv haih gorngv yietc nyungc oc. Gorngv mbuo sienx nyei lorqc, mv baac mbuo zoux nyei doix-dekc taux mbuo gorngv nyei, doix-dekc taux mbuo sienx nyei, naaic mv haih hnangv nor. Weic naaiv setv mueiz Yesu gorngv oc, maaih deix gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Zeiz lorqc, mbuo heuc ninh zoux Ziouv nyei lorqc. Zeiz lorqc, zinh ndaangc mbuo zoux ziex nyungc nyei lorqc. Mv baac mbuo nyei maengc gengh doix-diuc dongh mbuo sienx nyei fai? Maaih mbiuv nyei fai oc? Mienh gorngv Yesu se dongh haaix dauh? Mbuo haiz mienh gorngv Yesu dongh naaiv, Yesu dongh wuov oc. Mv baac meih mbuo ni, mbuo gorngv Yesu se dongh haaix dauh? Yesu se dongh haaix dauh bun mbuo ganh nyei maengc oc? Meih haih gorngv oc, hnangv Bide nor gorngv, O Yesu, meih zoux Giduc, dongh Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh. Meih dongh ziangh jienv wuov dauh Ziouv, Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo buatc oc, ninh hnangv nor dauh lov naaiv. Jiez gorn mbuo buatc taux, ninh gan Yesu nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie nyei? Maiv hiuv duqv ninh oc. Meih hiuv duqv ninh nyei? Maiv hiuv duqv ninh oc. Ninh gan wuov dauh buo hnyangx oc. Ziouv aah, dongh meih naaic, naaic mienh laaic duqv haaix nyungc naaiv mv zeiz haah? Maiv maaih mv hmuangx naaic, meih gorx yangh jienv wuom-menc daaih naaic meih. Se gorngv meih nor bun yie yangh mingh naaic maah! Hnangv nor kungx daaih aqv. Duqv yangh deix wuom nyei oc. Ninh mv daaih duqv yangh deix wuom nyei hnangv, yangh wuom-menc zuov taux ninh mangc domh sic ndortv jienv njiec hnangv. Ninh duqv buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic ziex nyungc oc. Mv baac buo hnyangx hnangv nor oc. Mienh naaic gaax, Meih zoux ninh sai-gorx haah? Meih caux ninh wuov guanh mienh haah? Yie maiv hiuv duqv ninh, yie maiv hiuv duqv ninh, yie maiv hiuv duqv ninh. Mv baac zuov taux ninh gengh sienx Yesu Giduc oc. Yesu naaic gaax, Meih hnamv yie nyei fai? Meih za'gengh hnamv yie fai? Meih hnamv yie fai? Zuov taux ninh gengh hnamv Yesu daaih. Taux ninh ding daic oc, mienh ding daic ninh, ninh zunh da'yietv jiex wuov hnoi oc, yiem Pentecost mbuo buatc ninh zunh kuv fienx oc. Mbuo gorngv deix mienh naaic mv nzangh, naaiv nziouv maaih haaix dauh mv nzangh, ninh mbuo mv maaih dauh hopv diuv lorqc. Dongh Yesu Giduc, dongh mbuo ding daic wuov dauh wuov, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Yesu Giduc. Dongh hnoi maaih 3000 dauh mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo buatc ninh nyei maengc duqv goiv yienc oc, zinh ndaangc ninh gan Yesu nyei lorqc. Mv baac mienh naaic gaax, Meih caux ninh nyei? Yie mv hiuv duqv ninh. Nzuih gorngv hnangv, maengc maiv ei aqv oc, mv gan. Ninh zuqc gorngv mbuox Yesu, Ziouv, meih daic, yie zuqc laengz caux meih mingh. Mv gunv meih mingh haaix, yie caux meih mingh. Gorngv duqv ndongc naaiv oc. Mv baac zuov taux Yesu daic liuz pa'nangh daaih oc, caux ninh gorngv liuz waac, nqa'haav ninh gengh hnangv nor ziangh, mbuo buatc oc, mv maaih dauh muoz-doic ko lo mienh gorngv naaic, ninh mbuo naaic diuv nquin fai zoux haaix nyungc oc, Ninh gorngv mv zeiz lorqc, naaiv Singx Lingh njiec daaih zoux gong. Liuz mbuox mienh sienx kaux Tin-Hungh. Nqa'haav taux ninh mbuo gorngv mienh, ninh mbuo doqc taux history ninh gorngv, ninh ding daic, ninh gorngv, Ziouv aac, yie mv puix duqv. Meih hnangv nor m'nqorngv yiem gu'nguaaic ding daic, yie zuqc da'gangx ding daic hnangv cingx daaih puix. Mv dongh mv dauh Bide oc, dongh ninh gengh zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh buatc Yesu, dongh Yesu zoux ninh Ziouv. Ninh gorngv, Ziouv aac, meih se Giduc, ziangh jienv wuov dauh. Mbuo haih hnangv nor buatc nyei fai oc? Se gorngv mbuo zieqv duqv Yesu oc, zoux maanc muotc nyei Ziouv, se gorngv mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, zipv Yesu zoux mbuo Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo oix zuqc ziangh mbuo nyei maengc ei jienv ninh nyei waac. Mbuo hnangv haaix nor, haaix zanc oc, oix zuqc ziangh doix-dangc nyei maengc, zanc-zanc bun Yesu gunv goux mbuo nyei maengc. Baulo ninh gorngv, cuotv liuz Singx Lingh dorh nyei mienh, maiv maaih haaix dauh haih gorngv Yesu zoux Ziouv. Naaiv Baulo gorngv oc, da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang da'3 yiemc. Yesu se dongh haaix dauh? Mienh gorngv Yesu ni oc, Yesu naaic dongh haaix dauh? Maaih deix mienh gorngv Yesu dongh naaiv dongh wuov lorqc. Mv baac Baulo ninh gorngv cuotv liuz Singx Lingh dorh nyei mienh, maiv maaih haaix dauh haih gorngv Yesu zoux Ziouv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang da'3 yiemc. Mbuo haih gorngv Yesu zoux mbuo Ziouv nyei fai? Haih gorngv Yesu zoux Ziouv nyei fai? Yiem mbuo nyei maengc naaic. Ninh gorngv cuotv liuz Singx Lingh dorh, maaih leiz gorngv, se gorngv mv sienx Yesu nyei mienh mv haih hnangv nor gorngv naaic. Mv maaih Singx Lingh dorh nyei mienh oc, maaih Singx Lingh mienh maaih eix leiz gorngv ninh mbuo sienx Yesu, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv ninh mbuo hnyouv oc, ninh mbuo gorngv Yesu zoux ninh mbuo Ziouv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux cuotv liuz Singx Lingh dorh mv haih gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Meih mv haih piatv ndutv oc, dau joux waac naaiv. Maaih norm ziangh hoc meih zuqc gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Yesu se zoux meih Ziouv, zoux meih Njoux Ziouv fai? Meih dau nyei waac, Yesu Giduc se dongh haaix dauh? Yesu Giduc se Tin-Hungh Singx Dorn oc, fai zoux Njoux Ziouv, fai zoux Ziouv. Kungx Yesu ganh nduqc dauh oc, ninh hiuv duqv mbuo dau. Naaiv gorngv jienv nyei waac bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mbuo mangc taux naaiv naaic hnangv nor, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih sienx kaux Yesu Giduc, bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, liuz bun ninh gunv jienv mbuo mingh wuov douc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic Yesu zoux nyei gong. Mbuo nzuih oc, mbuo nyei zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv, mv baac Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo qiemx zuqc Yesu Giduc daaih zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, qiemx zuqc Njoux Ziouv, qiemx zuqc Yesu. Zuiz-mienh oc, mv haih njoux ganh, kungx Yesu ganh hnangv haih njoux mbuo. Mbuo zuqc zieqv duqv naaiv, mbuo zuqc zipv naaiv. Mv daan hnangv oc, maiv maaih yietc nyungc oc, sienx nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev naaic haih njoux ganh dauh. Kungx Tin-Hungh ganh haih njoux mbuo oc. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux naaiv, nyungc-nyungc baamh mienh sienx naaic, ninh mbuo gorngv oc, mbuo mangc nyungc-nyungc baamh mienh sienx naaic, ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo zienh hnangv oc. Mv baac nduqc dauh Tin-Hungh daaih lorz mbuo. Hnangv jang mbuo doqc deix Ging-Sou nor, mbuo haih hiuv duqv taux tin-dorngh Diex weic zuqc doz benx dauh baamh mienh mbuox mbuo. Nyungc-nyungc zienh naaic, ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo zienh, ninh mbuo hnamv jienv zoux kuv sic daaih haih bietv duqv ninh mbuo zienh a'hneiv ninh mbuo. Mv baac mbuo zaangc dauh zienh Tin-Hungh naaic, doz benx dauh baamh mienh daaih lorz mbuo. Nyungc-nyungc zaangc nyei zienh naaic, ninh mbuo mv haih gapv zunv daaih ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv gorngv ninh mbuo zienh naaic gengh zoux haaix nyungc bun ninh mbuo haih zic duqv ninh mbuo zieqv duqv hnangv nor. Maaih en-zingh, maaih zieqv duqv nor. Mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo horpc zuqc zieqv duqv ninh en-zingh. Weic naaiv mbuo haih juangc jienv oc, fu-sux ninh, juangc jienv ceng Tin-Hungh, juangc jienv baaux nzung ceng ninh. Mbuo nyei nzuih nzung naaiv, buoqc zaangc naaiv, weic zuqc mbuo gorngv deix waac naaiv zieqv duqv Tin-Hungh nyei. Loz-hnoi mbuo mienh gorngv naaic zeiz deix oc, baaux nzung ei mienh gorngv, mbuo mv dungx muangx nyei qiex oc, muangx deix waac hnangv, zuqc deix nyei lorqc. Zeiz nyei, gengh zuqc mv dungx muangx ninh mbuo qiex oc. Mv gunv qiex kuh muangx, kuh muangx, mv baac mangc gaax ninh mbuo waac gorngv haaix nyungc. Baaux nyei nzung fih hnangv oc. Mv zeiz gorngv, o, diuh nzung naaic buatc zoux qiex kuh muangx, gorngv zoux nyei sin oix dongz naaic, yie oix diuh nzung. Mv diuh nzung naaiv qiex yaac aqc mv benx baaux oc, liemh mv oix muangx. Mv baac eix leiz gorngv longx gorngv fungc aqv, baaux duqv 400 hnyangx nyei nzung, mv baac mbuo mv oix baaux weic zuqc nzung nyei qiex mv benx muangx. Maaih mienh sienx Tin-Hungh gengh sienx duqv hei gorngv hnangv nor, oix baaux nyei nzung naaic, nzung qiex kuh muangx nor baaux hnangv. Mv baac mv hiuv duqv taux gorngv mbuo baaux nyei eix leiz naaic jienv. Mv zeiz gorngv nzung nyei qiex. Yietc fingx mienh yietc fingx mienh naaic ninh mbuo qiex mv fih hnangv. Yietc fingx yietc fingx mienh qiex ninh mbuo ndon di ninh mbuo jaang waac mv fih hnangv oc. Mv baac dongh ninh mbuo gorngv nyei waac naaic jienv oc. Gorngv nyei waac naaic nuqv taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Gorngv nyei waac naaic bun Tin-Hungh duqv ceng duqv taaih fai oc. Gorngv nyei waac naaic bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh fai. Baaux nzung naaic hnangv nor. Gorngv nyei waac naaic bun mienh mv zeiz mangc taux dorh nzung nyei mienh, mv baac bun gorngv nyei waac naaic bun mienh mangc taux dongh ninh mbuo dorh nzung gorngv taux wuov dauh Tin-Hungh fai. M'daaih hnangv zunh doz nor, mv zeiz bun mangc taux zunh nyei mienh, mv baac zunh taux wuov dauh Ziouv. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mv zeiz mangc taux dongh mbuo sienx nyei, mv baac mangc mbuo sienx wuov dauh Ziouv. Mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor ziangh oc, aengx taux dongh mbuo sienx wuov dauh Ziouv yiem mbuo maengc oc. Hnangv nor naaic Yesu se dongh haaix dauh, mbuo hiuv duqv lorqc. Camv nyei mienh mv dau oc, Bide dau Yesu se Giduc. Mbuo haih gorngv fai Yesu se Giduc, Yesu se zoux Ziouv, Yesu se zoux Njoux Ziouv, Yesu se dongh Tin-Hungh singx Dorn. Mbuo hnangv nor sienx nyei fai oc? Mbuo ziangh nyei maengc mbuo gamh nziex dongh dauh Tin-Hungh nyei fai oc? Haiz gorngv nor, zinh ndaangc mbuo zaangc zienh oc, mbuo gox mbaan maaih ziex dauh gamh nziex gauh zienh mv fungc aqv. Ih zanc mbuo zaangc dongh yietc liuz haih bun mienh haih ndortv deic nyuoqc wuov dauh Ziouv oc, zien wuov dauh Ziouv. Mv baac maaih mienh mv gamh nziex wuov dauh Tin-Hungh oc. Wuov dauh Tin-Hungh naaiv dongh mienh buatc yiem naaiv Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh naaiv oc. Mienh maiv doic baamz oc. I^saa^yaa douc waac mienh buatc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ninh gorngv, Yie nyei nzuih naaic gengh orqv haic. Mv daan nor mbuo buatc Yo^han oc, mienh zungv haih noic duqv ninh daic. Yesu nyei sai-gorx oc, gong-zoh oc, mienh haih noic duqv ninh daic, zorqv ninh an jienv koiv-nzou hnangv, bun ninh gox daic aqv. Mv haih noic duqv ninh daic oc. Ninh mbuo gorngv oc, liuz wuov zuqc hnoi mienh maiv doic zoux haaix nyungc bun ninh. Mv baac ninh buatc Yesu Giduc oc, ninh mbaapv njiec hnangv ninh zuqc daic mi'aqv nor. Mbuo buatc taux hnangv nor nyei, ninh mbuo zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Ninh mbuo Ziouv naaic hnangv nor oc. Yie hnamv zaaic nyei, dingc hnoi mbuo buatc taux zorqv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou oc, yiem wuov tin-dorngh fin-mienh oc, mienh gox mienh oc, ziex nyungc, ninh mbuo mbaapv njiec Yesu nza'hmien daaih hnangv nor buoqc zaangc ninh, cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Mbuo zaangc dauh Tin-Hungh naaic hnangv nor fai oc? Yesu se cing-nzengc, ninh oix mbuo zoux cing-nzengc. Mbuo zaangc dauh Ziouv naaic hnangv nor fai? Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih yiem zuiz oc, mbuo aengx baamz jienv zuiz mingh fai? Naaiv mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo hiuv duqv nyei, Yesu zoux haaix nyungc bun mbuo? Mbuo hnangv nor dau taux mv joux waac, bun cing gorngv mbuo nyei hnangv nor sienx. Mbuo hnangv nor sienx taux Yesu, bun cing gorngv mbuo yiem haaix norm dorngx. Yietc liuz yiem tin-dorngh weic zuqc mbuo longc nzuih nyiemz Yesu zoux Ziouv, yaac longc hnyouv sienx gorngv Tin-Hungh bun ninh daic liuz aengx nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Mbuo nzuih nyiemc nyei, mv baac mbuo hnyouv gengh sienx hnangv nor fai? Sienx ei oc, mv zeiz sienx taux. Zeiz lorqc, yie gorngv liuz mv deix waac naaic, yie sienx liuz lorqc. Hnangv maaih haaix nyungc mbiuv gorngv taux meih gengh sienx oc? Mouz laanh mienh sienx Yesu mienh maaih mbiuv duqv goiv yienc. Maaih mienv nyei mienh sienx Yesu, mienv biaux liuz. Maaic sin nyei mienh sienx Yesu, ninh mbuo guangc ninh mbuo zoux nyei sic. Zinh ndaangc mv zingx nyei mienh, ninh mbuo sienx Yesu daaih siou nzou mienh mv zingx nyei mienh oc, ninh mbuo tipv nzengc mienh aengx zoux zingx. Zinh ndaangc zoux zuiz oc, mv puix duqv Tin-Hungh nyaiv haic. Yiem wuov laangz zong mienh gorngv, Ov, dauh mienh nyaiv haic, ninh mbuo zoux zuiz naaic dorngc Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh gengh nyaiv gorngv mv puix duqv mienh oc, zorqv ninh biei daaih, zorqv youh daaih dox daaih nongc ninh biei nzaaux Yesu nyei zaux. Saa^maa^lie Janx oc, zoux mv cing-nzengc nyei mienh, nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, goiv yienc ninh nyei maengc. Zien sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Yiem mv buonv Ging-Sou dongh mbuo doqc dauh Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei. Haaix dauh duqv buangh Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih. Dongh mbuo sienx dauh Ging-Sou, dongh haih bun mbuo mingh tin-dorngh wuov dauh Ging-Sou, dongh dauh Tin-Hungh naaiv, dongh dauh Yesu naaiv, ninh hnangv njaaux taux. Mv zeiz gorngv mbuo yiem zuiz, yie zuoqc mbuo cuotv daaih sueih binc mbuo baamz zuiz. Mv maaih hnangv nor, mv maaih Ging-Sou njaaux taux hnangv nor. Ging-Sou daaux nzuonx ninh gorngv, se gorngv mbuo zien sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang, mbuo doqc taux naaiv oc. Zorqv mbuo baamz jienv zuiz mingh naaic, gorngv mbuo naaic benx mienv nyei naamh nyouz. Zeiz lorqc, yie gorngv deix waac nyei lorqc, mienh dorh yie gorngv deix nyei. Yie mv baac ziex wuom nyei leiz lorqc. Maaih dauh mienh zinh ndaangc zoux faatv nyei mienh oc, ninh mv baac gorngv deix waac, ninh yaac ziex wuom nyei leiz, mv baac ninh oix longc nyaanh gorngv ninh oix maaiz Singx Lingh qaqv bun mienh haih ceng ninh. Bide gorngv, Meih caux meih nyei zinh nyaanh oix zuqc mietc. Zuqc mietc nyei mienh mv sienx kaux Yesu. Zeiz lorqc, ninh gorngv mv deix waac mi'aqv. Zeiz lorqc, ninh yaac ziex wuom nyei leiz oc, mv baac zuqc mietc nyei mienh ninh mv sienx Yesu. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Bun cing gorngv, ninh gorngv, Ov, tov meih tengx yie mbuo daux gaux. Tov meih tengx yie daux gaux bun yie mv zuqc mietc. Bide gorngv, Yie fungc haih tengx meih daux gaux gorngv bun meih mv zuqc mietc? Meih ganh tov Tin-Hungh guangc meih zuiz, goiv hnyouv nzuonx daaih hnangv. Gong-Zoh Sou mbuo buatc lorqc, mengh nyei hnangv nor. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, yiem naaiv mingh yie oix bun mbuo mangc taux Ging-Sou njaaux dauh Yesu. Mv zeiz mbuo mienh sienx taux leiz dauh Yesu. Mv zeiz gorngv mbuo haiz mienh gorngv taux dauh Yesu. Mv zeiz gorngv haiz mv dauh gorngv taux dauh Yesu. Wuov deix mienh hnangv nor gorngv dauh Yesu. Wuov norm jiu-baang gorngv dauh Yesu. Mv baac yie oix bun mbuo mangc gaax Ging-Sou gorngv dauh Yesu. Zeiz lorqc, Ging-Sou daaih dongh wuov buonv Ging-Sou mbuo bouh. Mv baac mbuo mangc gaax Ging-Sou gorngv hnangv nor nyei fai, Yesu hnangv nor njaaux nyei fai. Naaiv mbuo zuqc mangc gaax nyei. Jienv nyei mbuo nyei maengc oc, Yesu gengh zoux mbuo Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Naaiv jienv nyei hnangv nor, Yesu dongh haaix dauh oc? Yesu dongh haaix dauh? Mbuo haih dau, mbuo haih mbuox ninh nyei. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei waac. Laengz zingh Ging-Sou. Yie mbuo hoqc taux Ging-Sou gorngv taux dauh Yesu Giduc, bun yie mbuo buatc cing buatc mengh nyei, yie mbuo mv zuqc cai. Yie mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Se gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei waac yiem da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang gorngv jienv mingh bun cing nyei, Zaangc Diex, yie mbuo zoux nyei sic mbiuv taux yie mbuo sienx nyei. Yie mbuo mv haih gorngv yie mbuo sienx Ziouv, mv baac zoux nyei naaic doix-dekc taux Ziouv nyei waac. Naaic mv haih sienx. Sienx oix zuqc sienx ei, Zaangc Diex. Mv zeiz sienx taux. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, bun yie mbuo hnamv taux yie mbuo maengc, hnamv taux dongh yietc liuz yietc seix yiem nyei dorngx. Yiem naaiv baamh gen ziangh hoc gengh nangv gorx, ziangh hoc jiex jienv mingh, bun yie mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei ziangh hoc, dongh yie mbuo yietc liuz yiem nyei. Yie mbuo mouz laanh mienh oix yietc liuz yiem caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Oix yiem tin-dorngh nyei mienh oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac. Ziouv gorngv, meih zoux zien leiz zien jauv cuotv liuz sienx kaux meih maiv maaih ganh diuh jauv. Oix mingh tin-dorngh oix zuqc yangh Ziouv nyei jauv, oix zuqc sienx kaux Yesu Giduc. Sienx Yesu Giduc nyei mienh, ninh mbuo duqv goiv yienc nyei mienh, weic Yesu daic weic ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo zuqc guangc ei jienv Ziouv, guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz, lov nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Ninh mbuo benx goiv yienc nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo zaah Ging-Sou yiem naaiv siang-ngaengc waac, mouz laanh mienh ninh mbuo buangh zuqc Yesu nyei mienh, ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo duqv goiv yienc nyei maengc. Baulo ninh ganh fiev nyei waac hnangv nyei, zinh ndaangc ninh lorz qangx daix sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh duqv buangh liuz Yesu Giduc, ninh daic weic Ziouv, ninh siev ninh maengc weic Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo buatc cing nyei, mouz laanh mienh, mv gunv ninh mbuo maengc hnangv nor jiex daaih nyei ziangh hoc, mv baac ninh mbuo haih duqv siang-maengc yiem Yesu. Yesu haih bun ninh mbuo maaih siang-qangx. Duqv siang-maengc yiem Yesu nyei mienh, Zaangc Diex, ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Mv daan hnangv, ninh mbuo yaac haih mangc taux hoz nqaang nyei ziangh hoc. Yiem naaiv baamh gen ziangh hoc gengh jiex siepv gorx, bun yie mbuo mangc taux hoz nqaang, yie mbuo hnangv nor ziangh, yie mbuo hnangv nor zoux, yie mbuo hnangv nor zieqv duqv Yesu, yie mbuo hnangv nor zipv Yesu, yie mbuo hnangv nor ziangh weic Yesu, bun cing yie mbuo hnangv nor sienx Yesu, Zaangc Diex. Mv gunv mienh gorngv Yesu se dongh haaix dauh, maaih ziex nyungc ninh mbuo zaangc zienh, ninh mbuo sienx Yesu, mv gunv ninh mbuo hnangv nor sienx baac, bun yie mbuo sienx Yesu nyei mienh, bun yie mbuo mv deix gorngv, mv norm dorngx yie mbuo oix yie mbuo sienx, mv norm dorngx Ging-Sou yie mbuo mv oix yie mv sienx. Se gorngv yie mbuo sienx Yesu mienh, yie mbuo zuqc sienx ninh waac. Yiem Tin Deic Douh oix zuqc mingh taux Laauc Yaangh Sou, oix zuqc sienx nzengc ziangh buonv sou. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh oc, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo mv sienx Ziouv nyei waac, mv sienx ziangh buonv Ging-Sou, yie mbuo hnangv naaiv sienx Ziouv. Weic naaiv jienv nyei bun yie mbuo jiu-baang mienh, bun yie mbuo haih zaah Tin-Hungh waac, haih hoqc Tin-Hungh waac, haih jorm hnyouv nyei hoqc Tin-Hungh waac hnangv Berean jiu-baang nor, nzuonx mingh aengx zaah Ziouv nyei waac liuz, bun ninh mbuo jorm hnyouv buatc Tin-Hungh waac hnangv nor, bun ninh mbuo ziangh ei jienv ziangh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Zuov taux yie mbuo nzuonx seix mingh, mienh jangx taux yie mbuo jiu-baang, ninh mbuo hnangv naaiv jangx taux. Zuov taux yie mbuo nzuonx seix mingh, mienh jangx taux yie mbuo nyei maengc, ninh mbuo hnangv naaiv jangx taux. Berean jiu-baang jiex daaih duqv 2000 hnyangx. Yie mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo jiu-baang mienh camv mienh zoqc, yie mbuo mv hiuv duqv. Mv baac hiuv duqv gorngv norm jiu-baang mv hnangv yietc norm jiu-baang, ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx doz, jorm hnyouv nyei muangx Baulo zunh kuv fienx. Mv baac nzuonx mingh ninh mbuo aengx jorm hnyouv zaah kuv fienx, mangc gaax gengh doix-diuc Ging-Sou nyei fai, muangx daaih mienh njaaux nyei. Mbuo doix-diuc liuz ninh mbuo gengh jorm hnyouv gorx ei jienv zoux. Yie mbuo taux naaiv daaih 2000 hnyangx jiex daaih, yie mbuo corc hoqc taux ninh mbuo, jangx taux ninh mbuo nyei nyungc zeiv, zuotc ninh mbuo nyei nyungc zeiv, haiz taux ninh mbuo nyei nyungc zeiv, nuqv taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo oix zuqc zoux dongh nyungc jiu-baang. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Borqv jienv hnangv ih ndorm mbuo duqv haiz nor oc. Diuh nzung se fih hnangv nyei gorngv taux Yesu doz benx dauh baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux se weic sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Yesu doz benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc nzuih-nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, koiv hnyouv, koiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv buangh zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zungv maaih nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv njoux sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun Ziouv Yesu doz benx baamh baamh mienh, koi hnyouv, koi hnyouv buangh zuiz, koi hnyouv, koi hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.